Эфирын иворъёс, студиын Татьяна Трофимова. Ӟечбуресь! 1-тӥ пӧсьтолэзьлы Красногорск черкогуртэтӥ бызись Убыть шур вамен выж лэсьтэмын луыны кулэ. Сыӵе ужпум пуктӥз Элькунлэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв ёросэ вуылыкуз. Выжез лэсьтон ужъёсты кылем сӥзьыл ворсазы. Со дырысен калык ёрос центре куинь иськем котыр урод сюресъёстӥ ветлоно луэ. Лэсьтӥськисьёс ӝегамзэс тулыслэн бер вуэменыз валэкто. Выж лэсьтон интыын уж алигес пӧзьыны кутскиз. Та вакытэ экскаваторъёс пожарной пирслы инты ӵошкытато. 1-тӥ пӧсьтолэзёзь соослы ву лэзёнэз радъяса, выж вылтӥ асфальт вӧлдыса но югдытон лэсьтыса вуттоно. Александр Соловьёв подрядчикъёслы чурыт кылзэ вераз. Нуналаз 24 час ужазы ке, дырызлы вуттозы, шуиз со. Со сяна, кивалтӥсь выж доры нуись сюресэз асфальтэн шобыртон ужпумез сэрттыны оскытӥз. Одӥг иськем сюресэз вуоно арын лэсьтозы. Удмуртиысь тазалыкез утёнъя выль министрлэсь ужзэ быдэсъясь Алексей Чуршин азе эмчиос доры чередъёсты кулэстыны ужпум пуктэмын. Туннэ куд-ог врачъёс доры сюрон понна куинь толэзь пала возьмано луэ. Та дырез одӥг толэзёзь вакчиятыны косэмын. Кивалтӥсьёс оскемзэс верало, вуоно арлы та ужпумез быдэстыны быгатозы шуыса. Адямиос кузь чередъёсын сылоно луо поликлиникаосы лыктыса но. Али Ижкарысь куд-ог поликлиникаосын «Поликлиника чередъёстэк» шуыса нимам ӵектос улонэ пыӵаны кутскиз. Соя регистратураослэсь но врачъёслэсь ужан радлыксэс воштыны чакламын. Выль ужан амал ассэ пайдалыкоен возьматӥз ке, сое мукет эмъяськонниосы но пыӵатозы. Элькунысьтымы бюджет удысын тыршись 60 сюрс пала ӧнерчиослэн уждунзы уз буды. Со сярысь вераз Удмурт Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв Россилэн премьер-министреныз Дмитрий Медведевен радъям видеоконференциын. Бюджет чотысь кӧня ке ӧнеръёс уждунэз будэтонъя дорожной картае ӧз сюре. Соос пӧлын нылпи садъёсысь воспитательёсын юрттӥсьёссы, пудо эмъясьёс, егитъёсын ужась но куд-ог мукет ӧнерчиос. Кылдэм югдур сярысь Надежда Николаева. Екатерина Гордеева ӵукнаысен ӝытозь пыд вылаз. Садикез утялтоно, пиналъёсты сюдоно, соосты мусояны вуттоно. Воспитательлэн юрттӥсезлэн нуналмысь ужез трос но пӧртэм люкаське. Уг вошъяськы одӥгез гинэ: тыршемез понна тырем уждунлэн быдӟалаез. Ужаськом ӵукнаысен ӝытозь пиналъёсын, кыл кутӥськом соос понна. Куддыр пуксьыны но дыр уг луылы. Соин ик туж, туж, конечно, возьмаськом, кӧт ӝож, что пичи дун тыро милемлы шуыса. Возьмаськом, что ми шоры но учкозы. Кӧтсы ӝож садикысь воспитательёслэн но. Нуналлы быдэ соос пичиосын пӧртэм ужрадъёс дасяло, концертъёс ортчыто. Воспитательёслэн юрттӥсьёссы соослэн бур кизы кадь, соостэк номыр рос-прос уз пӧрмы. Милесьтым уждунмес будэто, но милесьтым юрттӥськисьёсмылы милям жаляло уксёзэс будэтыны. Мынам соос понна сюлмы висе. Тани соос лыкто милям 7 но ӝынылы уже, сразу киязы тряпка кутыса тузон ӵушылыны мыно. Собере пиналъёсыз сюдон дыр вуэ, сиён ваё, собере посуда миськон дыр вуэ. Кӧня ужасько, весь сюлмы шог. Соин ик соос шоры тоже мед учкозы вал. Можга карын бюджет удысын тыршисьёслэсь уждунзэс берпуметӥзэ кылем арын куарусён толэзе будэтӥзы. Воспитательёслэсь 17 процентлы, нош воспитательёслэн юрттӥсьёссылэсь, няняослэсь, витьлы гинэ. Али соослы толэзьлы чаклам уждунлэн быдӟалаез 8 сюрс манет пала луэ. Соослы юрттон понна нылпи садъёс коньдон ас кужыменызы поттыны тыршо. Садикъёсты тросгес рекомендовать кариськом, дэмласькомы, чтобы платный кружокъёс, платный занятиос мед ортчытъялозы шуыса. И али туэ мон чакласько, тросэз садикъёс со ужрадэз туж азинтӥзы, и трос сыӵе платный, ну, анай-атайёсы коньдон тырыса занятиос ортчытъяло. И со, тани со коньдонэн тӥни стимулировать каро асьсэос ужасьёссэс. Бюджет удысын тыршись ӧнерчиослэсь уждунзэс будэтон понна шаермылы ватсаса миллиард манетлэсь уно коньдон кулэ. Сое басьтыны оскон вань. Ортчем видеокенешонын Александр Соловьёвлэсь вазиськонзэ кылӥзы. Дмитрий Медведев оскытӥз: улосъёс куспын ватсаса ог 25 миллиард манет люкемын луоз. Пётр Пушкин, Надежда Николаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунын ас кужымен корка лэсьтон уж лябытгес луиз, но мийым вань пуктэм улон инты пӧлысь ӝынызэ яке 240 сюрс квадрат метрез лэсьтӥзы нимаз муртъёс. Огъя улонниос ӝутон сярысь верано ке, берло дыре арлы быдэ 530 сюрс квадрат метр улон инты лэсьтӥське. Туэ ар кутсконысен шаерысьтымы котькуд адямилы 20 но 9 дасмос квадрат метрен улон инты усе вал. Лыдпусъёс йыло кадь, но Приволжск федерал улосъёс пӧлын Удмуртия та ласянь берпуметӥ интыосын. Тодмо луизы туннэ понна нырысетӥез огъя кун экзаменлэн йылпумъянъёсыз. 26-тӥ куартолэзе школаез йылпумъясьёс литературая но географияя ЕГЭ сётӥзы. Литературая тодон-валанзэс возьматӥзы 587 выпускникъёс. Отысь 22-ез 32 балл люканы ӧз быгатэ. Кыкез выпускникъёс ужзэс 100 баллы гожтӥзы. Географиен экзамен сётӥсьёс ӧжытгес вал, 214 адями. Со пӧлысь одӥгезлы гинэ ӧз удалты, нош одӥг выпускник 100 балл люказ. Кин 34 баллъем гожез ӧз ортчы, соос резервной шуиськись нуналэ выльысь экзамен сётыны быгатозы на. Рособрнадзор пуктэмъя, литературая но географияя ЕГЭ выльысь сётыны луоз 17-тӥ инвожое. Лушкам автомобильёсты кузёоссылы берыктӥзы. Элькунысь полиция машинаосты ворась огазеяськонэз ӝегатӥз. Кат тӥясьёс Можгаын улӥсьёс но кытын но ужасьтэм воргоронъёс выллем. Удмурт шаерын сяна, соос бускель улосъёсын но ваньбурез талало вылэм. Шедьтэм 12 автомобиль пӧлысь 10-эз Удмуртиысь лушкамын. Сьӧд ужъёсынызы соос пӧртэм улосъёсы вуылӥллям. Лушкам машинаослэсь ог люкетсэ ватыса возё вылэм Можгаын ик гаражъёсын, мукетъёссэ Киров улосэ келяллям. Отын но татын но двигательёслэсь номеръёссэ воштылӥзы но бырысь мукет транспортлэн ужкагазъёссыя вузазы. Туннэ нуналлы полициын ужасьёс 12 кузёослы машинаоссэс берыктӥзы. Валамон, шумпотонэз трос ӧвӧл. Кинлэн ке моторез ӟырдамын, мукетызлэн укно пиалаез пилиламын но мукет изъянъёс. Туннэ Ижкарын калыкъёс куспын тупаса улонэн герӟаськем ужпумъёслы сӥзем семинар но проектъёсъя сессия усьтӥськоз. Сое радъя Россиысь калыкъёслэн ассамблеязы. Ужрадэ пыриськозы Приволжск федерал округысь улосвыл делегациос. Толон куноос финн-угор дуннелэн лулчеберетъя шоркараз, Шаркан ёросысь Быги гуртэ вуылӥзы, удмурт калыклэн сям-йылолъёсыныз тодматскизы. Тӥни ваньмыз. Выль вордӥськем нунал но арня пайдалыко иворъёсын гинэ пусйымон мед луоз. Ӟеч луэ.